Membru Parlamentu Nasionál husi Komisaun C deteta totál orsamentu ba Programa Nasionál ba Dezenvolvimentu Suku, PNDS, hamutuk millaun 30 resin lakon. Kuarta-feira ne'e, liuhusi primeira audiénsia Konta Jerál Estadu ba tinan fiskál 2023 nian, entre Komisaun C Parlamentu Nasionál, ne'ebé trata asuntu finansas públika ho Tribunál Rekursu iha Parlamentu Nasionál. Prezidente Komisaun C, Deputada Cedelizia Faria dos Santos hateten, iha rekomendasaun lubuk husi Kámara de Kontas ba governu, kona-ba orsamentu ne'ebé transfere ba sede suku sira, no durante ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão preokupa tebes kona-ba osan balun ne'ebé lakon. Ba rekomendasaun sira ne'ebé maka Tribunál Rekursu husu para governu atu haree, maka ida ko'alia kona-ba orsamentu ne'ebé maka ita transfere ba konta sede suku sira, ita-boot sira hatene katak ita-nia Primeiru-Ministru mós preokupa uitoan ho osan sira ne'ebé maka lakon, ne'ebé iha relatóriu ne'e hatudu katak mós orsamentu sira ne'e barak ita tau iha transferénsias públika ba tiha konta de suku, maibé la transfere. Se suku sira halo hanesan ne'e tanba uluk lei ida anteriór ne'e fó dalan. Hatete katak osan la uza hotu karik, husik hela iha konta, maibé wainhira ita iha orsamentu retifikativu 2000 e tal, altera tiha ona artigu ida-ne'e, tanba ne'e mak orsamentu ne'ebé mak la ezekuta tenke haruka hotu, tanba orsamentu ne'e ho montante kuaze 30 e tal, orsamentu ne'ebé mak boot ne'ebé mak tau hela. Rekomendasaun seluk ami ko'alia mós kona-ba aviaun ZEESM. Ita-boot sira ohin iha Tribunál Rekursu mós hatete katak aviaun ZEESM ne'e buat ida sériu tebes tanba informasaun primeiru dehan ita hola aviaun foun, maibé ikus mai aviaun ne'e ita hatene katak aviaun uzadu, ne'e mak ami rekomenda karik ba oin se asaun sira ita konsidera hanesan krime karik, bele lori ba oin, labele ba iha Kámara de Kontas hanesan rela auditoria de'it, maibé karik Ministériu Públiku sira, órgaun kompetente sira bele halo auditoria, bele halo investigasaun. Ha'u seidauk bele hatene lakon ka lae, maibé ema dehan be sira informasaun inisiál ita hetan mak ida-ne'e. Maibé ba oin sei halo auditoria, depois mak ita-boot hatene ona governu sira promete sei halo auditoria, husi auditoria ita bele hatene loloos. Signifika auditoria seidauk la'o ka? La'o ona, ita-boot sira bele akompaña Ministériu Finansas loke tiha ona auditoria ba governu anteriór sira. Ne'ebé ita hein rezultadu iha tempu laran. Kona-ba osan iha PNDS ne'e, Prezidente Tribunál Rekursu, Deolindo dos Santos hatán, tuir apresiasaun Kámara de Kontas, osan ne'e la lakon, maibé tanba la kobre ba buat ida, entaun osan ne'e fila fali ba Konta Jerál Estadu. Respeita tomak, ohin ha'u hatete ona iha Komisaun C, ne'ebé prezensa mós Prezidente Parlamentu Nasionál. Respeita tomak ba opiniaun polítiku, governante sira halo iha intervensaun públika, etcétera. Mas ha'u hatete katak ami la halo apresiasaun polítika. Ami la halo, ami la iha interese A, B, partidu A, partidu B, partidu C, governu A, governu B, governu C. Ami halo apresiasaun bazeia de'it ba lei sira, ho faktus ne'ebé ke ami deskobre, ou entidade sira hato'o mai ami, kona-ba servisu. Entaun, atu dehan kona-ba PNDS ne'e, asu hela depois sira hatete katak tuir apresiasaun Kámara de Kontas ne'e, katak sira maka depois ami rekolla hotu, osan ne'e la lakon. Osan ne'e iha hela ne'ebá. Só ke la kumpre buat ida ne'ebé ke hatete katak osan ne'e tuir 2020 ne'e fila fali ba Konta Jerál Estadu. Mas la kumpre. Mas ami rekomenda nafatin para atu fó fila fali osan. Atu kumpre buat ida-ne'e, antes ohin ami halo apresiasaun, Ministériu Estatál kumpre tiha ona, nia halo diploma ida, hatete katak antes atu la'o ohin, osan sira devolve tiha ona. Ida-ne'e, mais ou menus, atu tuir katak parte governu mós kumpre ba buat balu ne'ebé ke ami hatete tiha ona, desde ke diskusaun. Prezidente, asuntu seluk fora hosi ami-nia prezensa. Enkuantu kona-ba auditoria husi 70 resin ne'e, haat maka Ministériu Públiku ho Tribunál foti ona desizaun no husi parte haat ne'e mak hanesan osan UNTL nian, osan husi Ministériu Agrikultura, Funsaun Públika, inklui aviaun ZEESM. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.